Stamp, how does it feel to be a part of this historic Grand Prix? ก็รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมในการแข่งขันอะตอมเวทกลางปีสำหรับผู้หญิงในครั้งนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้รับเกียรตินี้ให้ไปต่อยในเวอร์กลางปีแล้วก็เหมือนแบบเป็นเครื่องท้าพิสูจน์สำหรับตัวเราด้วยค่ะ Well, of course, I feel glad and I feel honored to be a part of this World Grand Prix, Atomweight Grand Prix for women in this time. I am represent Thailand, and then this is kind of like the things that I can prove myself that I'm the best or not. This question here is from MGR Online. How has the preparation gone for your rematch with Alyona? ก็อันนี้เป็นคำถามที่สองนะคะจากสื่อไทยก็อยากจะทราบว่าสแตมมีการเตรียมความพร้อมยังไงในการรีแมตช์อีกครั้งหนึ่งกับอาริโอนาคู่ปรับเก่าที่เคยได้แพ้ไปตอนช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คิดว่าจะป้องกันอาร์มบาร์เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเขาลูกเก่งของเขาคืออาร์มบาร์แล้วก็ทุกๆอย่างที่มีในแมตช์ที่แล้วก็จะเสริมมากกว่าเดิมค่ะ Well, especially I was thinking I would like to prepare her armbar because Alyona, like everyone knows that her strength and strength on her armbar. So I'm trying to like prepare for that one, and also I would like to improve everything that I had from my last fight, especially from ground game in this fight as well. Without giving us your game plan, how do you want to end this bout? ถ้าเกิดสแตมไม่ต้องบอกถึงเกมแพลนในคราวนี้นะคะแต่ว่าคิดว่าเกมเนี้ยจะจบลงยังไงบ้างจบลงยังไงบ้างหมายถึงว่าชนะหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมค่ะก็คิดว่าเราต้องเอาชัยชนะกลับมาค่ะเพราะว่าไฟท์ที่แล้วมันคาใจกับตัวเองมากๆเลย Only one thing in my mind I have to win this fight because last fight I didn't feel like I lost So this time I need to prove myself in this fight and I only think to win. Aside from your opponent now, are you interested in fighting your former teammate Denice? ถ้าในอะตอมเวทกลางปีเนี่ยทั้งหมด8คนเนี่ยเราจะเจอกับอาริโอนาเป็นคนแรกนอกจากอาริโอนาเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะเจอกับเพื่อนเก่าไหมเดนิสซัมบวงกาก็ถ้ามันมีโอกาสที่จะต้องต่อยกันก็ต้องสู้ให้เต็มที่ค่ะลงมาข้างล่างก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม Yes, I would love to. She's my friend. She's my teammate. We are always friends to each other. In the ring, I will fight because I am professional fighters. After the ring, we are still friends. Without giving away your strategy, how do you think this fight against Alyssa will go? คิดว่าไฟท์นี้จะจบลงยังไงจะจบลงยังไงก็อยากหวังน็อกเหมือนกันนะจะหวังน็อกเหมือนกันเพราะว่าฝึกมาพอสมควรแล้วก็เราอยากชนะอะแต่ว่าชนะด้วยลูกเกมไหนเรายังบอกไม่ได้เพราะว่าก็ต้องไปดูหน้างานด้วยแต่ก็คิดในใจคือเราก็หวังน็อกเหมือนกันWell, in this fight, I plan to knock her out. I still cannot tell exactly on the details yet that how the fight is going to be. But anyhow, I prefer to knock her out or win by anonymous decision. Anything, but only winning that I wish for. Who does Stamp think is the biggest and the strongest female in this Grand Prix? สแตมคิดว่าใน8คนนี้ค่ะใครคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดแข็งแรงที่สุดหนูมองอิซุกิค่ะเพราะว่าเขาเรามองเขาเหมือนแบบว่าเขาแข็งแรงทุกอย่างเลยทั้งมวยปั้มทั้งอะไรแล้วถ้ายืนเขาก็ไม่ได้เป็นรองใครค่ะI would like to say Isuki Hirata for me because for me I feel she is the only one that well-rounded athletes in this 8 Atomweight Grand Prix because like from me studying her previous fights she is also good even like on striking and wrestling or BJJ. This next question from Jay Anderson of K-Side Press. Coming off your first loss, does it change anything in terms of your preparation for this fight or your motivation?
ครั้งที่แล้วสแตมได้แพ้อาริโอนาไปซึ่งเป็นการพ่ายแพ้ในการแข่งขัน MMA ครั้งแรกเนี่ยคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันสอนอะไรสแตมบ้างแล้วก็อยากจะปรับปรุงพัฒนาศักยภาพตัวเองตรงไหนเพื่อสำหรับการแข่งขันในไฟล์นี้บ้างสอนให้เราอย่าประมาทค่ะแล้วก็อย่าวางใจในลูกเกมมากนักเหมือนว่าเราชนะแล้วแต่ก็อย่าผีผามเขาประมาณนี้อย่าผีผามอย่าปล่อยโอกาสเกินไปจนเขาต้องพลิกมาชนะเราได้ แล้วก็สอนให้เราต้องรู้จักคุมอารมณ์ให้มากกว่านี้ค่ะshe said like the biggest things that she learned from the last fight which is her first loss in MMA she would like to say like she cannot underestimate her opponent at all you know like because last fight she didn't feel like she lost but at the end of the third round she in only 10 seconds she lost and then she would like to like close the opportunity for her opponents in this time in the rematch just to close any chance that to let Alyona win her Gong with this question. You countered Rassohynya's takedown with an omoplata in the last round, but Rassohnya was able to read your move in the second half. Have you been able to evolve your new ground techniques, and who do you learn ground techniques from? ค่ะก็คือการแข่งขันครั้งที่แล้วเนี่ยกับคู่ปรับของเราเนี่ยคือเขาก็มองเห็นว่าจริงๆแล้วสแตมก็มีโอกาสที่น่าจะชนะอยู่ตั้งแต่ในรอบในยกที่2แล้วสแตมค่อนข้างมีความก้าวหน้าการพัฒนาการทางด้านกราวเกมค่อนข้างเยอะสแตมได้เรียนรู้ตรงเนี้ยมาจากตรงไหนมาจากการเข้า BJJ ทุกคืนค่ะแล้วก็มาจากโค้ชค่ะดีเจแจ็คสันเขาจะสอนทุกๆอย่างที่เราตั้งคำถามแล้วก็สิ่งที่เขามองเห็นในจุดที่เรามองไม่เห็นค่ะ Well I have been trained very hard on BJJ for just last fight the hardest BJJ lesson that I have been trained since I compete in MMA I did train every night in Fairtex with my beloved coach DJ Jackson, and then he kind of teach me very well. He know my strengths and he knows my weakness, and then he try to have me improve my weakness on that fight. Jay Anderson from Cage Side Press with this one. What lessons did you learn from your last fight that you can apply moving forward? คิดว่าได้เรียนรู้อะไรจากไฟท์ที่แล้วบ้างแล้วก็คิดนำส่วนนั้นมาพัฒนาสำหรับไฟท์นี้คิดว่าไฟท์ที่แล้วได้เรียนรู้ตรงที่ว่าอย่ายืนเฉยๆให้เขาเทคดาวน์ลงไปได้ง่ายๆแล้วก็จะพัฒนาตรงที่ว่าต้องมีสปอร์ให้มากกว่านี้แล้วก็ยืนเอาระยะตัวเองไม่ใช่ระยะเขาค่ะ Well I would like to say from last fight I would not just comparing to this fight I was just trying to improve like I will not going to be just stand striking game and then to let my opponent take me down and I will stand on my range not her range this is what I see from my last fight and then it's going to be improved for sure in this fight This was from Jay Anderson. This is a chance for revenge for you. Are you glad to be getting that in the opening round, or would you have preferred to fight Alyona later in the Grand Prix? คิดว่าดีใจไหมที่ได้มาแข่งกับอาริโอนาในครั้งนี้ก็คือในรอบแรกของกรังปรีอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคิดว่าจริงๆแล้วเราควรจะไปแข่งกับเขาอีกรอบอื่นๆดีใจค่ะเป็นการแก้มือแล้วก็แก้หน้ากับตัวเองด้วยเป็นการเหมือนแบบว่ามันค้างคาในใจเราก็อยากที่จะเหมือนเปิดล็อกใน to fight for after I lost last fight she is the only one opponent in my mind that I would love to compete with her as soon as possible and then the changes come very soon so I take this opportunity This question is from Fight Game Asia. What are your thoughts on this Grand Prix? What are your thoughts on competing in this tournament format?
คิดยังไงที่ได้มีโอกาสในการเข้ามาแข่งขันในAtomweight Grand Prix ในครั้งนี้คะคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีค่ะแล้วก็เป็นโอกาสได้แสดงศักยภาพของตัวเราแล้วก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยที่เป็นผู้หญิงก็สามารถทำได้ Well, I would like to say I am very honored to be part of the Grand Prix, and then I am represent Thailand, only one Thai athlete to be part of this Grand Prix tournament, and then I can show to my fans around the world, not just only in Thailand, of my performance, and I'm going to not let everyone down in this fight. Essentially sports with this next one. If you want this bout against Alyona, who do you think you will fight next? ครั้งแรกรอบแรกเนี่ยเราจะต่อสู้กับคู่ปรับเก่าของเราอาริโอนาคิดว่ารอบต่อไปเนี่ยน่าจะได้สู้กับใครหรืออยากสู้กับใครที่มองถ้าคู่เดนนิสใครชนะก็คงจะได้ต่อยกับคนนั้นไม่เดนนิสก็โซฮีฮัมใช่ไหมที่ชื่อเขาใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นI was thinking like after like if I win this fight I am able to compete with either Denice or Sohiham either of them Which one would you rather go up against? คิดว่าอยากจะสู้กับใครเอาที่ใจสู้กับใครกับใครก็ได้ค่ะณเวลานี้ อยากจะแบบขึ้นแบบสูงที่สุดเลยเราอยากจะไปรอบชิงกับฮิราตะมากๆเลยอิซึกิฮิราตะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาแข็งแรงแล้วเราอยากจะเหมือนแบบเราอยากวัดฝีมือกับเขาด้วยFor me right now I can compete with anyone but my last goal I would love to compete in the last round with Isuki Hirata and then we will see who win in that fight because I would love to improve myself to show myself and then to see myself in the last match in this Grand Prix Leon Jennings at Asian Persuasion MMA with this question. Your friend and teammate Wonder Girl suffered some facial injuries in her last fight against Jackie Buntan. How is she recovering? อันนี้พูดถึงWonder Girl น้องนัทนะคะก็คือว่าศึกที่แล้วน้องนัทได้แพ้แจ็คกี้บุญทานเนี่ยตอนนี้คือสถานการณ์ของน้องนัทแล้วก็เป็นยังไงบ้างตอนนี้โอเคขึ้นค่ะดีขึ้นแล้วก็กลับมาซ้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ Well, currently she is already okay right now. She is just back in training at Fairtex. We meet her like each other every day for now. Yeah. You and Denice are obviously close friends. Have you guys ever talked about potentially competing against each other? คือเท่าที่เราทราบกันอยู่แล้วเนี่ยคือเดนิสก็ไฟท์กันในรังปรีนี้ด้วยได้มี conversation daily conversation คุยกับเดนิสมากไหมว่าเฮ้ยเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้แข่งขันกันนะในวันใดวันหนึ่งอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงบ้างได้คุยกับเขาบ้างหรือเปล่าไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะว่าตัวเราก็อยู่กับการซ้อมไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์ส่วนมากอัพเสร็จปุ๊บก็ปิดโทรศัพท์เลยนอนส่วนเดนิสก็นานๆทีจะได้คุยกันส่วนมากก็คุยกันเรื่องสัมเพเหระค่ะ Well it's like once in a while currently that I would chat with her because we both are very busy and then focus on training Denice also training whole day. I also training whole day as well. So we are busy. During our free times, we will just race enough. And then it's just from time to time that we chat. But we still good friends to each other. Stamp, you were a two-sport world champion. You lost the titles. Do you feel like you had a weight off your shoulders? Is that more motivating for you? Do you feel like you have more freedom now? ปีที่แล้วสแตมได้เสียแชมป์ทั้งสองเส้นตอนนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่ากระหายอยากจะได้แชมป์คืนมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะมุ่งมั่นกับ MMA ก่อนในปีนี้เพราะว่าอยากจะโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ให้แบบเหมือนปีที่แล้วหรือเหมือนปีก่อนๆที่จะต้องสลับกันไปสลับกันมาแล้วมันก็หลุดโฟกัสไป Well currently
I would like to focus on in this year. I would like to focus on MMA first. I learned from my last year that I did switch to Muay Thai. I switched to kickboxing and MMA. That's a lot for me. So in this year, my goal is just to compete in MMA and just plan to be a champion. Dylan Balker asks, should you win this one Atomweight Grand Prix, where would that rank in terms of your career accomplishments so far? ถ้าเกิดชนะในอะตอมเวทกรังปรีครั้งนี้เนี่ยคิดว่าแรงกิ้งของตัวเองเป็นยังไงบ้างคะก็คงก็ยังถ้าหมายถึงว่าชนะทุกอันเลยเหรอหรือว่ายังไงใช่ในรุ่นอะตก็อมคงจะยังเป็นรองของแองเจล่าลีอยู่ค่ะก็ไม่อาจจะเทียบชั้นกับแองเจล่าลีได้นอกจากจะไปวัดฝีมือกันก่อน to say it I think I would be like on top of the division but somehow I would like still after Angela Lee unless there are a chance for me to compete with her and then we will see like I'm going to be a number one in this ranking or not. I got some prediction questions for Stamp. One on TNT, one is headlined by Demetrius Johnson versus Adriano Moraes. Who did you think will win that one? อันนี้พูดถึงอีเวนท์ที่กำลังจะฉายในเดือนหน้านะคะวัน TNT 1คู่เมนอีเวนท์เนี่ยคือดิมิทรีสจอห์นสันดีเจกับอเดรียโนโมราเอสคิดยังไงกับ2คนนี้คิดว่าใครน่าจะเป็นคนที่ชนะหนูมองดีเจค่ะเพราะว่าเราชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็เขาก็เก่งมากเลยแล้วก็เชียร์คนนี้อยู่แล้วค่ะ Well I was thinking like of course DJ my personally I am his real friend for a long time and then he is also a professional like fighter he's very well rounded and then no I don't think anyone can beat him in the fight. Another bout on the card, Janna Todd versus Lindhstadt. What does Stamp think about that matchup? อีกไฟหนึ่งก็คือมีเจเน็ตทอสกับแอนลินฮอกสตัดคิดว่าไฟนี้เป็นยังไงใครจะชนะหนูมองเจเน็ตค่ะเพราะว่าไฟที่แล้วของเอลมากับคู่ต่อยของเขาคนนี้หนูมองเอลมาชนะนะถ้าไม่ได้ลูกฟาวก็หนูกะว่าไฟนี้เจเน็ตน่าจะเก็บแต้มได้ง่ายมากกว่าค่ะ I would say Janet because I know her style very well and then she is quite tough and then I was like go for her in this fight. What does Janna think about the team? Excuse me, what does Stamp feel about Janna's team? Jackie Buntan, Stamp, Janna Todd are doing really well. ก็อยากให้สแตมพูดถึงทีมของเจเน็ตทอสเนาะที่มีแจ็คกี้บุญทานกับเจเน็ตทอสที่อยู่ในทีมเดียวกันคิดว่า2คนนี้มี performance อะไรยังไงบ้างเพราะว่าคราวที่แล้วก็ค่อนข้าง perform ได้ดีมากก็มีการฝึกเหมือนแบบมีการฝึกต่อเนื่องเกี่ยวกับฟุตเวิร์กแล้วก็การออกหมัดที่หนูดูนะรู้สึกว่าเขาเข้าออกเร็วแล้วก็พัฒนาตัวเองได้เร็วมาก To say about these two Janet Todd and Jackie what I see so far is their footwork is quite great and then their punches speed it's very good and then both of them got a lot of improvement comparing to last fight like for example last fight of Janet Todd last year like I see a lot of improvement in her. One more here from Gong. Did the match in which your training partner Wonder Girl lost to Jackie Buntan motivate you in any way?ไฟที่แล้วที่น้องนัทวันเดอร์เกิร์ลแพ้กี้บุญทานเนี่ยได้ส่งเป็นพลังใจให้เราแบบมีแรงฮึดสู้ในไฟนี้ไหมในไฟนี้หมายถึงกลางปีเหรอคะใช่กอบกู้ชื่อเสียงของค่ายอะไรมีค่ะมีรู้สึกว่าในเมื่อน้องแพ้เราก็อยากจะกอบกู้เหมือนกันว่าแฟร์เทคนี่ก็มีหลายๆคนที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้ได้แล้วก็ไม่ได้แพ้ได้ตลอดเวลาเราก็ต้องมีชนะบ้าง Well of course I would she is my sister and my best friend in this training camp and I would love to bring the Fairtex name into the world that we are like there are a lot of like great athletes in Fairtex so
her loss last fight is going to motivate me for to winning with Alyona in this fight.